2023 Bidhan Sabha chongbari gana wngwi phairwrwk thwngrwng bodolrok juda juda lama twi bodolno rak rwnani phan thonwi kholao ongkhorwi tongo. Abo hai kheno Tipra Motha bo nogo nogo thangwi Greater Tipraland ni kok awaiwi khlai tongo. Abo hai kheno tangsalo Kambuksora, Belphang tei Kolonjoi amchaio nok nogo thangwi lukurokno Greater Tipraland ni kok awaiwi bwskangni Bidhan Sabha chongbario Tipra Mothano kwbang vote bai kwplai khainani kok awaikha. Aro thangwi manjagwi kha kwcham MLA Brishaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarma khobwi kubuni Tipra Mothani tangphangrok. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Nogo nogo bubagra! Bubagra, bubagra! Kami kami bubagra! Bubagra, bubagra! Ayang uyang bubagra! Bubagra, bubagra! Bubagra, ayang uyang bubagra! Bubagra, bubagra! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Nogo nogo bubagra! Bubagra, bubagra! Tini chwng Simna block, Simna political block, Tipra Motha, YTF, TWF ni bisingtwi nogo nogo bubagra wngya khe ba door to door chini bubagrani, chini Greater Tipraland ni kok pilaimungni no twiwi tini phungni 9ta ni simi mo elaka o chwng Kambuksora bisi o chwng tini nokhorlaijak. Kwbangma chini lukurok tini chini logi phaijak. Chwng je nogo thango, a jagao no bubagrani mangpili no chwng silwi kabuo. Tamoni bagwi Greater Tipraland nang, abono twinai chwng nogo nogo chini jotto Tiprasarokno chwng sao. Belai kheno kha tongthogo jotto lukurokno bubagrani o Greater Tipraland no hamjago. Bwskangni last fight, bubagrani one last fight o jottono thansa khlaiwi bubagrano kwplai khainani bagwi tai chini Tiprasarokni thinangni je existence, je chini je survival, chwng je mwthangjaknani no twiwi jottono kok thansa wnglaijak. Boni bagwi tini chwng mo Twisa Sikamuk wngya khe ba Kambuksora mo amchaini hoite chwng jottono kobokno muchungo chini Tiprasarokno phaidi, ta ler sidi, ayang uyang ta thanglai sidi, 2023 jora chini bubagrano logi ridi. Bubagra nini thani rang bo sanya, bubagra nini thani silai bo sanya, bubagra nini thani bulaina bo sanya, bubagra naio thansa khlaiwi chini manthaino chwng je thinango chini kusung kusung tabukni je projormo jara achai phainairokno mwthang kwlangnani bagwi chini Greater Tipraland no tubunani bagwi jottono bwskango agok phainani bagwi kobok horo. Hambai. Jeta norok tini bubagrani kok pirma jagao lukurokni hoitoba naimung, lukurokni sanmungrok tamo, tamo swk jora twi? Hambai puilano chini media no. Chwng je tini swk jora twi gurimani chwng lukurokno oro thangmani jotono positive mankha, chwng tabuk swk jora twi man tongo. Jotono bubagrano naio. Omo hai khe. Hwnkhe tabuk chwng obwswk jora tabuk thanai, chwng Kambuksora digi o thanai. Ayang bo gurungnai, tini chwng je sal thangya sak hai bwswk jora twi chwng gurungnai hinwi uansuk laijak. Sani sinimung? Ani mung khe Nitesh Debbarma, YTF ni working president. Je tini bubagrani kok pirmungno rwgwi, bo thaio amtwi hai khe kok pirjak tongkha. Naidi, tini mo hwnkha khe Kamuksora ADC village, tai Baikunthapur, Surendranagar o tinta bisio gurilai tongo. Tei boni yagulo bo nini ayango Saroj Chaudhary, Notun Bazar ayango bo chini Simna Block Committee ni wngwi kwbangma adongrok omo hai khe pal pal khe nogo nogo bubagra, kami kami bubagra, jaga jaga bubagra, bwkhao bo bubagra hwnwi jaga jaga chini bubagrani kokno chwng pirlai tongo. Nogo nogo chwng thanglai tongo. Kwrwng kwrwng jagao no chwng Simna Block Committee ni wngwi TWF, YTF, Tipra Motha ni wngwi himboto himlai gurilai tongo. Tini khe jeta kaibwswk thaio tini amtwi hai khe kok prochar khaijaknai. Tini ayang obo tongo chini Saroj Chaudhary Meglibon aro bo wngwi tongo a bisio bo. Hwnkhe tini hwnkha khe chwng yango kaitham bisino romjak. Nini Kamuksora, Surendranagar tei Baikunthapur o kaitham bisino twiwi chwng himlai tongo. Tabo yang kami kami onek mura kuchuk kuchuk hapung hatai wa khaklai himlaiwi Chwng tabuk iko tabuk mo Belphang kamio tak khe chwng sokphai tongo. Tak bwskango bo chwng Kamuksora phaisingo thangnai.